Hi friends. Ngo Rameswar Tayung bí. Appíngém lékopé ngok YouTube channel sopé kumríksudung. Hi, sia, ngo igané gíra. Idé ngok kaké kau anu gíra ké camera lenni ngé mam dai ngo len moran dona katok. Aipé video ngém sin bonai man Tayung ko vlog channel sé mane views sokkon subscribe sé hokkosin kamang. Nolu kabe mang ngok video ngo aira ko mang ngok kain suto hoitu royampo agbarila gídibo pare. Aya to pen ajak ko. Ngo besi lukin sin ma ago ma aipé. Ajak aya langka, aya ajak ko Mising réngam kabi langka ngok video. Ale ngoluk ané dé, ané dé supak iya billa dunan. Ané rí sobo gípítobo. Ngoluk ané dé sé. Nolum léngkan bidung, kaido kumpuk. বহুত দিনৰ মূৰত, 1 বছৰৰ মূৰত আকৌ। Supak ngoluk sé gadam dag dag ngoluk mane mohor supak. 30,000 rok bole dag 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 lorok gadam komo dag. Orok ngoluk mane dolung orok egore puti am, okka am bar bar ko birakku. Bila am doke muilo dung orok su besi ko hajua aloi kuti gumul orok sin poisa parak baru. Orok sin 10-20 toka loi aru. Sé notun asé, ajak ngolu dhemali poye. Sa ansung ngolu ansurai. Orok ngolukké gadam kodubo. Rebbam paglík bita kangkítaka nolum aiyopé léngkan bidung. Édé gadam kopanam biro notun asé jihetu ngolukké aipé ido ané so gíyé gísadak. Olo mane ki konol arégam idakkung. Édémpila aipé gíyé gísadak. Idé gasém kopanam pira dolong mopun bomlai kopamang, jihetu dolong moldu nolu kabe gaida. Nolu kapoto. So. Mo pora am dak tani kuluche, ko kang kuluche. Mo pora natsa temu kapida. Mo pora ni nolu asi, ha? Mo pora. Mo pora kam dak bolo ursu pai. Ursu gotto bone nolu. Ursu got mara. Dobum dure silai actually mane dora nam kam to ursu awe nolu. Su homoi so to aro gorom din ahile aro su aipé kokang sin ursu lo ra an notun asa no silo. Punggo punggo nam nolu kabe gya pai silo dobum dobum pang nolu kabek to ma. So ajak ko nolum léngkan bidung ngolu notun asi sem. Kapé gula gula mole rai. Aji mane ajak ko ansunam pinu dobum na ansun asé jihetu. Asi sein ajak ko gula gula rak Subansiri ané lokké billa sé Brahmaputra mane main Brahmaputra ané lo bidgap dakku. To ngolu dolong moru, dolong mokore mopun tomate actually mane mopun ya pai, jihetu lockdown solikang corona virus jitu ahile. Ei gotike mane mopun panam dam sin aro ajak ko deri kabo na. Kam jodi mane dolong mopun nam kam ngoluké gat kopanam kamangai. Kangkítoka kaba asa ore bidun ere. Nolum to ngolu mohori suk dolong hodai loré me léngkan nadung. Silo sin ajak ko kalek takung. Kapé so kandan sé kangkítoka. Ar dolong me bitpen bam nirung ampai. Ira supak dolong moko jito kaisam bitpen bam nirung kangkítoka kaba sé billa dun. Hoa. Sé nolum léngkan bidung sé. Ei. Dolong monané kunta kílém sin bitpenam bam nidu bang ada gorra konga bam nidu bang aside aiyopé billa dunam pira kangkítoka ada ajak koi yat koro dung. Mane dolong monané kunta kílé dé. Sé mane kangkítoka hoitu mane ide bulu bitpen dibo pare. Aipé jur tak sin asé. Katong nolu. Ekdom asi bitko sé. Mane pira ajak ko mane jur kampé bitdung. Notun asé ভাল লাগিছে। Mo porak asin ja sao tadung jetia notun mane ako 1 bosorekor murot ako ngolu notun asam sémpé kabek langkula. Léngkan gela édémo moporubon, jodi video dé aidang like, comment, share bilang. Oke, Tayungko Vlog channel subscribe bilangka, aro dina bell icon dobai lik bilangka. Okay, bye, thank you.